Makabongwe uYesu. Makabongwe uJehova ngonyana wakho nguYesu. Malidunyiswe igama lakhe. Lithi ilizwi, wathi uYesu Kristu edlula wabona umuntu owayeyimfama kusukela kwasekuzaleni kwakhe. Abafundi bakhe bambuza ukuba ngaba nakone lona na okanye kone abazali bakhe ukuze lona azalwe eyimfama. Uphendula uYesu athi akone bazali bakhe, kodwa lento yenziwa ukuze kubonakaliswe imisebenzi kaThixo endizele yona mina uba ibonakaliswe. Bazalwane, incwadi kaJohane chapter 9 uverse 1 to 3 siva lamazwi ukuba umuntu owazalwe imfama okanye umuntu ozalwe ekhubazekile, umuntu ozalwe enesifo, umuntu ogogekile ngokwamalungu omzimba, lento yenziwe ukuze kubonakaliswe amandla kaThixo, ukuze bathi bakuphiliswa abantu bakholwe ukuba uThixo unamandla. Ngenxa yento kokubana le misebenzi iyimisebenzi kaThixo yokuthi abantu basindiswe, abantu bakhululwe ezifweni, abantu bakhulule kuyo yonke imimoya, ngokuba impilo lesiyiphilayo impilo espiritual, impilo yakwamoya. Zonke izinto zenzeke emoyeni. Bonke abenza izinto uba zibe senyameni bazenza baqala baya kumoya, bawufuna amandla kamoya, ngoba izinto zenzeka ngamandla kamoya. Kukhona umoya ongcolileyo, kukhona umoya olungileyo. Umoya ongcolileyo ngumoya wamadimoni, ngumoya kaSathane, ngumoya wasemkhathini, ngumoya wasemgodini ophume emgodini ukuzowenza imisebenzi yombuso obumnyama. Kube khona umoya oyingcwele owehlele emhlabeni ebantwini ukuze wenze imisebenzi yokukhanya, imisebenzi yobukumkani bukaThixo. Abantu ke bathini na ukuze abantu bakhubazeke? Bathini na abantu ukuze babe nezifo kuthiwa zelapheki? Bathini abantu babe nezi zinto? Ndifuna ukwazisa nansi into, isifo esithi singene emntwini okanye ukukhubazeka athi umuntu abe nako kusuke kusisiqalekiso, akuyonto eyintsikelelo, kuba kaloku ukuphila yinto kaThixo. Ukuba abantu baphilile emizimbeni, basemzekelisweni kaThixo, benziwe njengoThixo, licebo likaThixo, yintsikelelo kaThixo. Yonke ke into engafani noThixo iyinto esisiqalekiso, iyinto apho khona yenziwe yimimoya yobumnyama. Yiloo nto kunelizwi elitshoyo kwincwadi zomthetho, incwadi ezabhalwa nguMoses, into yokubana umuntu onamalungu omzimba agogekileyo okanye amalungu omzimba okanye izandla zakhe, iingalo zakhe zingalingani, okanye umuntu otyunyuzwe amasende, kuthiwa akafuneki angene phakathi endlwini engcwele kaThixo. Into okokubana zonke ezi zinto zenziwa yimimoya. So loo mimoya ithi yakuba ingena ebungcweleni bukaThixo, loo mntu angafana ukufa ngenxa yento yokubana uThixo into enjalo ayibi khona ebukhoneni bakhe. Uye ayikhalimele okanye ayikhuphe okanye ayigwebe loo nto engumoya ongcolileyo, afunekanga ibe sebukhoneni bukaThixo. Ndithini na kakade? Kaloku uSathane xa wayekhutshwa ezulwini wagwetywa. UThixo wathatha isigqibo wamgweba into yobana agwetywe, akhutshwe ezulwini ngenxa yesono esafumaneka kuye, wasiwa emgodini. Neengelosi owayesebenza nazo uSathane zimamela izwi lakhe, wazigweba. Ukugweba kutsho ukuthini? Kutsho ukuba uThixo loo nto xa igweba uye ayohlwaye. Xa eyohlwayo noSathane uhlwayiwe. Ukohlwaya kwaSathane kuthetha ukuthini? uSathane uqalekisiwe, unazo zonke iziqalekiso uThixo athe wazikhuphela kuyo. Yonke into esisiqalekiso uSathane unayo, uqalekisiwe nguThixo. Unazo zonke izigulo, unazo zonke izifo uSathane zikuye, nawo wonke amadimoni, iingelosi ezaphuma noSathane okuziingelosi zobumnyama. Zonke ezo ngelosi zinezifo ezikuzo eziziphetheyo.
athi ke ngoku uSathane wonke umuntu athe wamfumana amfake ezizifo enzele uba afane naye, aqalekiswe njengaye. Wonke owenze isivumelwano noSathane okanye osebenza phansi kwaSathane ahambe abe nazo ezizifo okanye eziziqalekiso. Ngoko ke athi azidlulisele nasebantwini abazondayo nabantu abathi basebenzisane noSathane, abathini abohlwaye ngezi ziqalekiso. Umuntu onestroke ngumuntu ofumene idemoni yestroke. Umuntu okhubazekile ngokwelungu lomzimba ngumuntu ofumene idemoni yestroke okanye idemoni yesifo eso umuntu anaso, okugogeka kwamalungu omzimba, ezo zifombo, yonke into onokuyicinga esisifo esisemzimbeni womuntu inedemoni phakathi. Umuntu uzalwa enesifo ngokuba kaloku iyenziwe into okubana kwezi ntsuku sikuzo abantu baba neaccess ezuswini zabantu abangomama basetyhini bekhulelwe. Ahamba umuntu afika ambambe inantsika isisu sakhe kulaa nto ye-baby shower, kulaa nto kuthiwa yintoni na, marriage, bridal shower, zonke ezo zinto abantu bane-access. Nditsho neentshaba zakho, ilizwi liyayicacisa kuba iintshaba zakho ngabantu bendlu yakho, ngabantu abasondele kuwe, abane-access, abanelungelo empilweni yakho. Haba bakwazi ukwenza zonke ezi zinto bazifake ezidimoni, le mimoya engcolileyo, kuba imimoya engcolileyo ihlala ngaphakathi ebantwini abasebenza noSathane. Bayakwazi ukuyikhupha bayifake kulo muntu abafuna ukuyifaka kuyo. Naxa befuna ukukwenza uba ube lihlanya, ube ngumuntu ophambene ngengqondo, yinto yangabomi, yinto eyenziwa ngabomi into yoba umuntu abe ngumuntu ogula ngengqondo, ngenxa yento okokubana iyidimoni, kusetyenziswa idimoni ukuze abantu babe ngabantu abahlanyayo, babe ngabantu abagulayo zizifo ngezigulo nezigulo. Zizinto ezenziwa ngabomi, zizinto eziyimisebenzi yobumnyama yamadimoni ezo zinto ezo, ngenxa yento okokubana kukho abantu uSathane abasebenzisayo babafike kuwe. Le nto usithi wena uyathakathwa, ukuthakathwa kuthetha uba uthunyelwa ngedimoni, ayingomthi osebenzayo kodwa idimoni esebenzayo. Into nayo isuke i-activathwa okanye isetyenziswa ngokwemithi, kodwa eyona nto ezawufika isebenze idimoni. Yabona ke exesheni elininzi eyona dimoni i-available nethengiswayo yidimoni ebizwa uba butywala. Utywala buyidimoni esezibhotileni, buyidimoni ethengiswayo ezishibhini. Wakuba usele utywala kusuke kungene idimoni ezakwenza into okokubana unxile. Wakuba unxilile uzawenza izinto ke ngoku ezikhombisayo into okokubana awuwedwa, kukho into engaphakathi kuwo, kukho idimoni engaphakathi kuwo. Naxa befuna ukufaka ezinye idimoni bazifaka lula xa udakiwe okanye xa unxilileyo, kulapha zingena khona ezi dimoni. Kodwa yonke lento yenzelwe ntoni uba mayibe khona apha ebantwini? Uyivumelele ntoni uThixo uba mayibe khona? Uyivumelele into okubana kubonakaliswe amandla obukumkani bakhe, amandla kaThixo, amandla wonyana wakhe, amandla egama lonyana wakhe, ngokuba igama lonyana wakhe uYesu Kristu lelona gama aliphakamisile emagameni wonke ezulwini, emhlabeni, phantsi komhlaba, phantsi kwamanzi. Lelona gama linamandla, lelona gama linikwe abantu uba abantu basindiswe ngalo. Sakuba sithandazile, sakuba siyalile, sakuba sikhalimele egameni likaYesu Kristu, iidimoni zenze njani? Ziyaphuma ebantwini, abantu baphile. Futhi nasegazini likaYesu Kristu sakuba sithethile izinto, sayala izinto egazini likaYesu Kristu, abantu bathi bakhululwe kwiidimoni. uYesu Kristu ukhulule abantu abaninzi kwiidimoni, ukhulule abantu abaninzi kwiidimoni nangomhla weSabatha, kangangoba abantu ababengabantu ababephethe ezinsinagogeni babengayifuni loo nto, bengamfuni uYesu ngenxa yemisebenzi awayeyenza, ngoba esithi imisebenzi ayizela apha emhlabeni, nathi sizele loo misebenzi ukuqhuba umsebenzi uYesu Kristu awuqalileyo, enzela abantu bathini? Basindiswe ezigulweni, ezifweni, kwimadimoni. Ebusuku uvakatshelwa zidimoni, ebusuku uyaphupha, uphupha udlwengulwa, ebusuku uyaphupha ulele nomntu wasetyhini. Loo nto leyo ithetha into yobana ulala nemimoya, ulala needimoni. Akho nto eyenzekayo apha emhlabeni ingenzeki ngekwenyaniso. Inyaniso usuba isenzeka, usuke uyibona isenzeka, uyibona ngelihlo likamoya xa usuba ulele wavalela amehlo
ngamehlo akho, kodwa usuke ubona izinto ngokomoya. Zizinto ezenzekayo, ayisophupha nje, ayonto kuthiwa lento into esephupheni kuphela, kodwa into eyenzekayo manyanyani, ziyakudlwengula. Abanye abantu ebusuku bayakhanywa, bekhanywa zizilwane, zinahumani, imimoya engcolileyo yonke leyo edinga uba umuntu asindiswe, abe nomoya oyingcwele, abe namandla kaThixo, abe sembusweni kaThixo. Uyintoni umbuso kaThixo? Uyawucacisa umpostoli Pawulos kwincwadi yokuqala kwabaseKorinti chapter 4 verse 20 uba umbuso kaThixo lo ayiko kushunyelwa kwelizwi, ayilo lizwi nje, kodwa ungamandla. Ngamandla aphi na anka? Ngamandla angaphakathi kuthi. Uthi xa iphendula uYesu Kristu uthi umbuso kaThixo ungaphakathi kuni. Anilindelanga umbuso ozawufika, kodwa umbuso kaThixo usungaphakathi kuni, and la mazwi ndiwathethile kuni ngawo umbuso. Nisembusweni kaThixo. Uthi ndishumayela umbuso kaThixo, ndibizela abantu embusweni kaThixo. Ngamandla kaThixo la ekufanele uwafumane mntasekhaya, ukuze yonke lemimoya ingabi namandla kuwe. Ndithetha mna abantu abathakathayo. Wonke umuntu othakathayo akathanda ukuthakatha, kusemnandanga ukuthakatha, akho muntu omnandele ukuthakatha. Basuke befumene amandla obumnyama, amandla obumnyama angaphansi kwamandla antoni? Amandla kaThixo. Ukuze bakhululwe kumandla obumnyama kufanele bakhululwe ngamandla okukhanya kukaThixo, amandla obuqaqawuli kaThixo, amandla kaYesu Kristu. Bonke athi uYesu Kristu xa esithi bonke ababulalekayo nabasindwayo imithwalo mabeze kum, ndizabakhulula, ndizabathula imithwalo. Uthetha ngabantu abaxakathisiweyo, abantu abathwaliswe nguSathane nzima, enza ubomi babo bube nzima, abanika umsebenzi onzima wokubulala, wokuthakatha, oba bangalali ebusuku benza imisebenzi yobumnyama. Imisebenzi ngumthwalo lo afuna ukubathula wona. Mntakabawo, nobuphi na, nobuyathakatha nobuthini, ndiyaqonda exesheni elininzi abantu abathakathayo basezinkonzweni kwensuku esiphila kuzo, ngabefundisi, ziibhishophu, abantu abathakathayo abasebenza nazo. USathane uyenze ngabomi kuba uyenzela into yobana zibathi xa becinga ukubaleka baye enkonzweni apho benokukhululwa khona, bacinge ngento yobana ezinkonzweni akukho safe, ngoba nasezinkonzweni kukho abantu abathakathayo, ukuze bangakhululeki baqhubeke bahlale besembusweni kaSathane. Kodwa kukhona ukukhulula. Ayingabo bonke abafundisi abasebenzela uSathane, ayingabo bonke abantu abasindiswe nabakholwayo abaqhathwe nguSathane. Njengebandla endikulo, njenganam lo ndiphambi kwakho, ndingumntu wenyaniso, ndishumayela inyaniso, ndimele inyaniso, andinanto okwenza noSathane, nasivumelana noSathane. Asoze ndimvume uSathane kuba ndiyalazi ilizwi lithe ndingabi naThixo umbi ngaphandle kukaJehova, ndikhonza yena yedwa uJehova. Xa unowuza apho ndikhona, xa unowuza kum, xa unowucela ingcebiso kum, ndingawunika ingcebiso uba funa abantu abanjani, ungabafumana njani abantu, ngoba bona abantu abanamandla ngabantu abathandazayo, ngabantu abazinikele emthandazweni, bayawanikwa la mandla wokukhulula abanye abantu ababotshiweyo ngezinto zobumnyama, iidimoni, imimoya yobumnyama, imimoya yabafileyo, imimoya yezithunzela. Mntakabawo, uyakuthanda uThixo. Yile nto usiva le message namhlanje, yile nto usiva uThixo ethetha ngolu hlobo uba uyakhulula, umbuso wakhe ungowamandla, amandla akhe angamandla ahlula amandla obumnyama. Xa ethetha uYesu Kristu uthi obengumphathi weli hlabathi sele egwetyiwe. Uthetha uthini lo? Uthetha uba sele egwetyiwe uSathane, sele eqalekisiwe uSathane, sele ehluliwe. Uthi uYesu, ndiwehlulile lo mhlaba, ndiwafumene wonke amagunya ezulwini, emhlabeni, phantsi kwamanzi, phantsi komhlaba okulawula. Ulawulo lonke lunikwe mna. Xa ufuna ukukhululeka kwinto ekubophileyo njengangoku, yiza kuYesu. Xa unengxaki ebusuku ungakwazi ulala, yiza kuYesu usindiswe. Xa unengxaki nento yobana unesifo sokuwa, yiza kuYesu usindiswe, ufumane amandla azawukhipha le dimoni, ngoba zonke izinto zenziwa ziidimoni ozibona, izinto ezimbi ebantwini zenziwa imimoya yedimoni, imimoya kaSathane, imimoya yenyoka esemanzini, imimoya yenyoka esemkhathini, inyoka esemgodini. uSathane lithi lizwi, uSathane ubekwe phansi kwenyawo zethu. That means indawo yakhe yokuhlala ingaphansi komhlaba, uphansi kwenyawo zethu. Kuthiwa uyawusitya izithende, siyakumnyathela intloko, sinikwe amandla okumnyathela intloko. Yena uyasichwechwela ngasemva aze ezithendeni apho singanakanga khona, apho singahoyanga khona, kulapho esihlasela khona
khona ebuwikini bethu bokungaqondi. Indlela ofundiswe ngayo ufundiswe indlela zemimoya yobumnyama, awufundiswanga ngokomoya kaThixo namandla kaThixo akhululayo avusa nabantu abafileyo. Yiza usindiswe kwegama likaYesu Kristu, ngoba lithi ilizwi bonke abamamkelayo uYesu Kristu ubanike igunya lokuba ngabantwana bakaThixo abakholwayo kwigama lakhe. nguJohane lo 1:2. Mntakabawo unikwe ligunya lokuba ngumntana kaThixo. Xa ungumntana kaThixo nengelosi ezigadayo ebusuku nemini uba le mimoya ingasondeli kuwe, uba nokukhanya okuhlale njalo kukhanyisile uba izinto zobumnyama zingakwazi ukusebenza empilweni yakho. Yiza usindiswe ube ngumntwana kaThixo. Ndiyakwamukela embusweni kaThixo. Xa usithatha esi sigqibo, xa ubona kokuhle ubusithatha esi sigqibo, ukholwa nguYesu Kristu negama lakhe, uyasindiswa ngolu hlobo. Kuzawufanele ngokuhambi uyozinikela kwinkonzo apho khona kuthethwa ngokusindiswa, kuthethwa ngokubhaptizwa, apho khona kunabazalwane abathandazayo bamandla negazi likaYesu Kristu. Uba wenza kanjalo ke uzawusindiswa, uzawukhula kumoya, uzawukhula ezintweni zikaThixo nasemandleni kaThixo. Ulwe nemimoya, kuba silwi nanyama nagazi kodwa silwa nemimoya ephezulu emkhathini neziphathamandla zelilizwe, abantu abasebenzisana noSathane abasezikhundleni. Silwa nabo ngegama likaYesu Kristu. Makube kuhle kuwe nabantu bendlu yakho. uYesu akubusise, akusikelele kude kube kunaphakade. Amen.